yuav tau poj niam tsis muaj me nyuam mas nco koj kawg. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam uas hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Xws li yog nyob rau hnub no kuv kuj yuav los tham txog ib txoj dab neeg xwm txheej uas txaus tu siab kawg nkaus li thiab, uas yog sau tuaj ntawm kuv ib tug phooj ywg nyob rau sab teb chaws Nyab Laj tuaj. Koj kuj sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kom kuv muab koj txoj dab neeg los yog txoj neej neeg ntawm no coj los piav tso rau saum huab saum cua no pub rau peb tsoom niam tsoom txiv txhua txhua tus tau mloog ua ke, es seb puas yuav daws tau koj lub siab nqig, puas yuav daws tau koj lub siab mob. Tsis tas li ntawd tshwj xeeb tshaj es seb koj tus hluas nkauj puas yuav nrog koj hnov koj txoj dab neeg ntawm no. Es kuv tus ua kwv txawm yuav tham tsis ntxaws li qhov koj tham rau kuv los kuv thov zam txim ntau ntau thiab. Es kuv yuav thov caw nej txhua txhua tus los mus nrog kuv mloog lub pauv kom ti lub ntsis seb tus tij laug ntawm no txoj dab neeg yuav txaus tu siab npaum li cas. Koj kuj tau hais tias nyob rau ntawm kuv tsev neeg ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb plaub leeg me nyuam. Mas nyob rau peb plaub leeg me nyuam ntawm no txoj hmoo tsis muaj ces kuv tus tij laug tau tag sim neej lawm. Ces tshuav kuv thiab uas kuv ob tug muam thiab nrog rau kuv txiv thiab kuv niam xwb. Mas nyob rau peb tsev neeg no kuj yog ib tsev neeg uas muaj noj muaj haus xws li zej li zos thiab. Mas nyob rau peb cov me nyuam no ces kuv niam thiab kuv txiv yeej hlub hlub tas zog li. Tab sis txoj hmoo tsis muaj, ces kuv tus tij laug nrog kuv tus tij laug cov phooj ywg mus da dej nram hav dej, ces kuv tus tij laug txawm poob dej tuag lawm. Ces nyob rau tam sim no tseem tshuav kuv thiab uas kuv ob tug muam thiab nrog rau kuv niam kuv txiv xwb. Ces peb tsev neeg ntawm no kuj yog ib tsev neeg uas noj qab pw sov thiab sib hlub kawg nkaus li thiab. Mas nyob rau peb cov me nyuam ntawm no, ces kuv thiab uas kuv tus tij laug ces txawm yog ob tug me nyuam hlob nyob rau ntawm kuv txiv thiab kuv niam nkawd. Ces ob tug yau no ces txawm yog uas kuv ob tug muam xwb. Ces kuv niam yeej hlub hlub peb kawg nkaus li, ces kuv niam yeej tso uas peb kawm ntawv txhua txhua leej txhua tus li. Nyob rau xyoo no ces kuv hnub nyoog twb kwv yees li uas 9 xyoo yuav nce rau 10 xyoo ntawd lawm. Ces peb kawm kawm ntawv hauv peb lub zos ces kuv txawm tham tau ib tug hluas nkauj uas nyob rau hauv peb lub zos thiab. Mas kuv tus hluas nkauj ntawm no ces lub npe hu ua Maiv Seej. Ces Maiv Seej thiab kuv wb no ces yeej kawm ntawv ua ke nyob rau hauv tib hoob xwb. Mas nyob rau txhua txhua hnub ces Maiv Seej thiab kuv wb no ces mus kawm ntawv ces yeej mus ua ke li. Tsis tas li ntawd xwb, Maiv Seej wb mus kawm ntawv ces Maiv Seej tseem zaum kiag sab nrad ho kuv zaum sab pem xwb. Wb kawm kawm ntawv yog hais tias lub sij hawm twg yog khoom zog no ces wb tig tuaj sib saib. Ces Maiv Seej ces yeej ua lub ntsej muag luag ntxhi rau kuv xwb. Mas Maiv Seej lub ntsej muag luag ntxhi mas qab zib kawg nkaus li. Mas nyob rau lub sij hawm no ces Maiv Seej yeej yog ib tug neeg uas zoo nkauj nyob rau hauv peb tsev kawm ntawv ntawd thiab. Ces kuv yeej nyiam nyiam Maiv Seej kawg nkaus li. Tab sis Maiv Seej no ces Maiv Seej ho yug tau los nyob rau ib tsev neeg uas txom nyem zog. Tsis tas li ntawd xwb, Maiv Seej niam kuj tseem haus yeeb thiab. Ces Maiv Seej ces kuj yog ib tug neeg uas txom txom nyem kawg nkaus li thiab. Vim rau qhov hais tias Maiv Seej niam haus yeeb no ces Maiv Seej lawv kuj yog ib co txom txom nyem kawg nkaus li thiab. Ces Maiv Seej tej ntaub ntawv tej khau tej ris tsho kawm ntawv ces Maiv Seej yeej hnav ib ce li ntawd mus txog ib xyoos li. Tej ntaub ntawv no ces kuv yog ib tug neeg uas ib nyuag muaj nyiaj zog los yog kuv niam lawv muaj nyiaj zog, ces kuv yeej yuav ntawv pub rau Maiv Seej sau tas li thiab. Tsis tas li ntawd, nyob rau lub sij hawm uas thaum kuv niam muab nyiaj ntau zog rau kuv no ces kuv kuj yuav qee nkawm khau los yog qee lub tsho rau Maiv Seej thiab. No ces ua rau Maiv Seej yeej nyiam nyiam kuv kawg nkaus li thiab, tsis tas li ntawd los kuv yeej nyiam Maiv Seej kawg nkaus li thiab. Ces Maiv Seej thiab kuv wb no ces wb yeej sib tham thiab wb yeej sib hlub, yeej mus kawm ntawv ua ke li no, yeej noj sib hlub haus sib ce li no los mus tau ib ob xyoos ntawd lawm. Ces xyoo no uas twb yog xyoo uas peb kawm tag hoob tsib nyob rau hauv zos ces yuav tag nyob rau hauv zos ces kuv niam thiab uas kuv txiv lawv pom uas kuv nrog nrog Maiv Seej li ntawd ces kuv niam txawm los nug kuv hais tias, es kuv niam pom kuv niaj hnub nrog Maiv Seej mus kawm ntawv li ntawd xwb, es Maiv Seej wb yog uas phooj yog ywg xwb los yeej yog hluas nkauj hluas nraug no. Ces kuv txawm teb rau kuv niam hais tias Maiv Seej wb no ces yeej sib hlub los tau ob xyoos no lawm. Ces kuv niam txawm hais ntxiv rau kuv hais tias kuv niam es tsis pub kuv tham Maiv Seej, vim rau qhov hais tias Maiv Seej lawv yog ib co neeg uas quav quav yeeb thiab uas lub neej txom txom nyem kawg nkaus li. Nyob tsam li uas kuv yuav tau Maiv Seej los ces kuv lub neej yuav txom nyem. es lub neej yuav poob qab es yuav raws tsis cuag tej phooj tej ywg no, ces kuv niam yeej txwv tu nrho es kom kuv txhob tham Me See no. Ces kuv txawm teb rau uas kuv niam hais tias kom kuv niam txhob xav li cas, Me See lam zoo li ntawd xwb, Me See yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab uas txawj hais lus kawg nkaus li. Es qhov niag txom nyem ntawd xwb no ces yog ib hnub twg uas yus muaj txoj hmoo es sib tau lawm no ces yus mam li uas pib yus lub neej xwb, es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhob txwv wb txoj kev sib hlub no. Ces Me See thiab kuv wb yeej sib sib tham li ntawd los tau uas xyoo no ces yog xyoo uas thaum yuav kawg. Ces Me See txawm hais rau kuv hais tias, ua li cas es wb twb sib tham los tau ntau lub xyoo npaum li no, es cas Me See yeej tsis tau hnov kuv ib lo lus zoo los yog ib lo lus kom khov rau Me See li, es yog kuv lam dag Me See xwb los yog ua li cas? No ces kuv yeej paub rau hauv kuv lub siab lawm hais tias, tau kuv ho hais tsis tau ib lo lus khov rau Me See los vim rau qhov hais tias kuv niam thiab uas kuv txiv nkawd no ces nkawd yeej txwv tu nrho, yeej tsis pub kuv yuav Me See li. No ces kuv nyiam nyiam Me See ces kuv thiaj li uas lam tham Me See li ntawd, yeej hais tsis tau ib lo lus khov rau Me See li kom Me See tuag siab rau kuv. Ces nyob rau xyoo no ces yeej yog uas xyoo thaum uas yuav kawg lawm thiab uas xyoo thaum peb kawm ntawv nyob tag hauv peb zos ces dhau ntawd no ces mus kawm txuas ntxiv nyob rau hauv nroog loj lawm xwb. No ces Me See txawm hais rau kuv ntxiv hais tias, es kuv yog ib co neeg muaj nyiaj nplua nuj, es tau niam tau zoo niam tau zoo txiv muaj nyiaj nplua nuj no ces ntshe kuv yuav tau mus kawm ntawv txuas ntxiv nyob rau hauv nroog loj. Es Me See yog ib tug neeg txom nyem no ces ntshe kawm ntawv tag nyob rau hauv zos no ces Me See yuav mus nyob rau lub luag liaj luag teb xwb. Es ces ntshe yuav tsis tau nrog kuv mus kawm ntawv txuas ntxiv nyob rau hauv nroog loj. Es ntshe yuav nco nco txog wb tej neeg me qub kev, es wb niaj hnub taug mus kawm ntawv ua ke. Ces Me See txawm seev tu tu siab li no rau kuv. Ces kuv txawm teb rau Me See hais tias kom Me See txhob tu siab, es txawm Me See mus kawm ntawv tsis tau txuas ntxiv nyob rau hauv nroog loj lawm los Me See rau rau siab pab niam pab txiv ua liaj ua teb tos kuv, es kuv mus kawm ntawv tag no ces kuv yeej los yuav Me See ua kuv poj niam xwb, es kom Me See ua lub siab ntuj ntev tos kuv. Ces tom qab ntawd uas yog xyoo kawg no ces peb xeem tag nyob rau peb lub zos. Ces tom qab kiag xwb no ces kuv txiv nkawd txawm xa kuv mus kawm ntawv txuas ntxiv nyob rau college nyob rau nram nroog loj lawm. Ces kuv tau tso Maiv See nyob rau pem toj siab no ces kuv yeej paub ntsoov lawm hais tias Maiv See yeej tsis xav ncaim kuv mus li, thiab uas Maiv See yeej nco kuv kawg nkaus li. Tab sis vim txoj hmoo tsis muaj es Maiv See poob rau ib tug neeg uas txom nyem no ces Maiv See thiaj ua tsis tau li cas, ces Maiv See thiaj lam ua siab uas nyob rau pem toj siab pem peb lub zos pem lawm xwb. Tab sis nyob rau lub sij hawm uas thaum kuv tuaj mus kawm ntawv ntawd no ces kuv yeej nco Maiv See kawg nkaus li thiab. Maiv See lub ntsej muag luag ntxhi ces yeej sawv nraim nyob rau hauv kuv lub siab txhua txhua hnub li. Peb twb kawm kawm ntawv los mus rau xyoo ob tom qab no, ces kuv txawm pom tej mab sua los yog tej Hmoob nyob rau hauv nroog es cas lawv txoj kev khwv noj khwv haus es yuav txawv peb txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau pem toj siab no ces kuv lub siab txawm hloov zuj zus, kuv txoj kev xav txawm hloov zuj zus rau Maiv See lawm. Ces kuv txawm xav twj ywm rau hauv kuv lub siab hais tias kuv yuav los nrhiav ib tug poj niam nyob rau hauv nroog loj no es pauv txoj kev khwv noj khwv haus. Es kuv lub neej tom ntej no, no ces kuv thiaj li tsis tau mus nyob nruab liaj nruab teb khwv txoj kev khwv noj khwv haus los ntawm daim teb. Es yog hais tias kuv nrhiav tau ib tug poj niam twg nyob rau hauv nroog loj no, es yog lawv ho nyiam kuv thiab kuv ho nyiam lawv no ces kuv yuav yuav los ua kuv poj niam, es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj txoj kev cia siab rau kuv no. Ces nyob rau lub xyoo no, ces Maiv See yeej sau ntawv tuaj rau kuv tas li thiab. Tab sis uas thaum kuv muaj txoj kev xav li ntawd no ces Maiv See cov ntaub ntawv no ces kuv txawm tsis tshua teb. Nyob nyob kuv khov khov no ces kuv teb ib daim rau Maiv See xwb. No ces Maiv See sau cov ntawv tom qab tuaj no ces Maiv See yeej sau tu tu siab tuaj lawm xwb. Ces ntshe Maiv See yeej paub lawm hais tias kuv tuaj nram nroog no ces kuv muaj tus tshiab lawm, es kuv tsis nco Maiv See li yav ntuj thaum ub lawm. Ces thaum uas kuv pom Maiv See tsab ntawv sau tu tu siab rau kuv no ces kuv txawm teb ib daim rau Maiv See thiab, hais tias cas Maiv See yuav mus hais lus li ntawd. Es xyoo no no ces kawm ntawv ntau ntau es kuv thiaj li tsis tau teb Maiv See xwb, es kom Maiv See txhob xav li cas thiab txhob tu siab rau kuv, es Maiv See kav tsij ua lub siab ntuj ntev tos kuv no. Twb nyob nyob los mus txog rau xyoo peb tom qab no, ces kuv txawm thaim tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd no ces txawm nyob rau hauv nroog hauv thiab ua nyob rau tom peb lub tsev kawm ntawv nyob rau sab tod xwb. No ces lawv kuj yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj thiab nplua nuj kawg nkaus li thiab. Tsis tag li ntawd xwb, lawv tej vaj tej tse los niam ntsa iab xwb. Ces kuv txawm tham tau tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nkauj ntawd txawm nyiam nyiam kuv thiab lauj. Mas nyob rau ntawm uas kuv tus hluas nkauj kuv tham tau nyob rau ntawm tsev kawm ntawv ntawd ces nws niam thiab uas nws txiv nkawd no ces txawm yug tau uas nws tib leeg yog ntxhais xwb. No ces nws niam thiab nws txiv lawv ces yeej yog neeg muaj muaj nyiaj thiab ces nws tuaj kawm ntawv ces nws yeej pab kuv yuav ub yuav no, tuaj ntxhua kuv tej niag khaub ncaws, nqa kuv tej niag khaub ncaws mus ntxhua tom lawv tsev, thiab uas yeej muab nyiaj kuv siv tas li thiab. No ces nyob rau lub xyoo no ces kuv siv nyiaj tsis tshua loj, ces kuv niam kuv txiv yeej tsis tau xa nyiaj rau kuv thiab kuv niam kuv txiv yeej xa nyiaj rau kuv no ces yeej xa ib nyuag tsawg zog lawm. Ces thaum uas kuv ntsib tus hluas nkauj no ces kuv txoj kev xav txawm pauv kiag rau Maiv Seej lawm lauj. Kuv txawm xav lawm hais tias yog kuv yuav Maiv Seej ces ntshe kuv yuav lub neej es yuav mus ua liaj ua teb, es txoj kev khwv noj khwv haus ces yuav coj li tej niag laus puag thaum ub xwb. No ces ntshe ib tug kawm ntawv siab li kuv no es kuv yuav tsis yuav ib tug poj niam zoo li Maiv Seej lawm, es kuv yuav yuav ib tug poj niam nyob rau hauv nroog no es thiaj pab tau yus. Tom qab uas thaum kuv muaj txoj kev xav li ntawd ces kuv txawm hlub hlub tus hluas nkauj ntawd uas yog tus hluas nkauj kuv tuaj ntsib ntawm tsev kawm ntawv ntawd. Ces tus hluas nkauj ntawd thiab kuv wb no ces yeej sib sib hlub mus txoj kev twg los yeej sib hlub. Ces txhua yam txhua tsav no ces tus hluas nkauj ntawd yeej yuav rau kuv tag, vim rau qhov hais tias tus hluas nkauj ntawd nws yog ib tug neeg uas muaj nyiaj thiab. Tom qab uas thaum kuv ntsib tus hluas nkauj no lawm ces Maiv Seej no ces kuv yeej tsis quav ntsej li. Maiv Seej tej xa ntawv tuaj no ces qee thaum ces kuv khoom ces kuv kuj nyeem thiab, ho yog kuv tsis khoom no ces kuv yeej muab pov kiag rau ntawm tej xwb. Ces kuv yeej tsis quav ntsej Maiv Seej li lawm lauj. Ces ntshe Maiv Seej yeej tu tu siab rau kuv thiab. Tab sis hauv kuv lub siab kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav tsis hlub Maiv Seej, vim rau qhov hais tias Maiv Seej thiab kuv wb no ces yeej yog hluas nkauj hluas nraug puag thaum uas me nyuam yaus tuaj ntawd lawm ces yeej sib sib hlub puag thaum ntawd tuaj. Tab sis vim yog lub neej tam sim no thiab lub neej txheej thaum ub es sib txawv lawm ces kuv txoj kev xav thiaj li pauv lawm xwb. Es kuv yeej xav lawm hauv kuv lub siab hais tias kuv yeej tso tsis tau Maiv Seev tseg li thiab no ces kuv yeej ua ntau ntau siab kawg nkaus li na. Ces peb twb kawm kawm ntawv los mus txog rau xyoo plaub uas xyoo thaum uas yuav kawg ntawd, ces kuv tus hluas nkauj uas nyob rau ntawm kuv tsev kawm ntawd txawm nug rau kuv hais tias, xyoo no uas yog xyoo kawg lawm thiab es kuv puas kam yuav nws, puas kam yuav nws ua ntej uas thaum wb kawm ntawv tag es wb yuav txais diploma ntawd no. Nyob li tsam uas kuv kawm ntawv tag no ces kuv ho khiav mus pem zos ces kuv ho tso tus hluas nkauj ntawd tseg. Ces nws hais ntawd rau kuv, ces kuv txawm teb rau tus hluas nkauj ntawd los yog kuv tus hluas nkauj uas kuv ntsib nram tsev kawm ntawv ntawd hais tias, kom nws txhob xav li cas, tej zaum uas yuav tsis tau maj yuav. Yog yuav yuav no los cia thaum uas kawm ntawv tag thiab thaum nrhiav tau hauj lwm ua lawm no ces mam li yuav es ob lub neej thiaj tsis txom nyem. No ces kuv txawm teb li ntawd rau tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nkauj ntawd kuj yog ib tug neeg uas nkag siab thiab ces nws txawm tias ua li los yeej ua li. Sis nyob rau hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav lawm tias tshuav Maiv Seev nyob rau pem os peb lub zos pem no ces kuv thiaj li tsis kam yuav nws thiaj li tsis tau kam teb lus rau nws xwb os. Ces peb kawm kawm ntawv los mus txog rau thaum xyoo plaub es thaum tag kiag ntawd ces kuv txawm rov qab los pem peb lub zos pem no. Kuv los txog ua cas kuv tus hluas nkauj Maiv Seev puag thaum ub ntawd es nws txawm ua hluas nkauj nyob tos kuv. Ces nyob rau hauv tej zej tej zog peb lub zos hauv no ces cov hluas nkauj nrog kuv tus hluas nkauj los yog nrog Maiv Seev ntawd no ces lawv yeej mus ua neej tag li lawm. Lawv tej me nyuam ces yeej dhia nplawg ntia rau ub rau no lawm xwb. Tab sis tshuav Maiv Seev ces Maiv Seev tseem ua ib tug hluas nkauj laug nyob tos kuv. Ces tej zej zog ces tus xav zoo ces kuj hais tias Maiv Seev tseem nyob tos kuv. Ho tus xav phem no ces yeej muab Maiv Seev piav ua ib tug nkauj laug, ib tug hluas nkauj zov zos, es ib tug neeg tsis zoo es thiaj li tsis muaj neeg yuav. Ces nyob rau hauv zos ces tus yuav hais li cas rau Maiv Seev los yeej muaj txhij muaj txhua li. Tab sis nyob rau hauv kuv lub siab ces kuv yeej nkag siab lawm hais tias Maiv Seev no ces Maiv Seev yeej tos kuv, es tos kom kuv kawm ntawv tag es kuv yuav los yuav Maiv Seev li tej niag lus thaum wb cog tseg wb hais tseg ntawd. Es Maiv Seev niaj hnub no es Maiv Seev thiaj tseem nyob tos kuv li ntawd xwb. No ces nyob rau lub sij hawm uas thaum kuv kawm tag los no ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd pom uas Maiv Seev tseem tsis tau yuav txiv. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thaum kuv los txog tsev ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej txwv kuv yeej tsis pub kuv mus ntsib Maiv Seev li. Nyob tsam li kuv mus ntsib Maiv Seev no ces wb rov qab pib wb txoj kev hlub zoo zoo no ces ho tso tseg tsis tau lawm. Ces thaum kuv kawm ntawv tag ntawd kuv tsis tau txais diploma thaum ntawd na, ces kuv los nyob tsev ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis pub kuv mus ntsib Maiv Seev li. Ces nyob nyob muaj ib hmo no ces kuv txawm nyiag kev mus ntsib tau Maiv Seev. Ces mus txog ces Maiv Seev wb sib sib tham ces Maiv Seev tu tu siab rau kuv. Maiv Seev tham Maiv Seev cov lus ces tsis yog tham uas txoj kev sib hlub li lawm. Maiv Seev tham Maiv Seev cov lus ces yog tham txoj kev tu siab rau kuv nkaus xwb. Ces Maiv Seev quaj quaj tas zog li lauj. Ces kuv txawm hais rau Maiv Seev hais tias kom Maiv Seev txhob tu siab rau kuv, es cia kuv mus txais diploma tag no ces kuv los no ces kuv mam li tuaj yuav Maiv Seev, mam li tuaj coj Maiv Seev mus nrog kuv nyob. No ces thaum tom qab uas thaum kuv hais li ntawd tag no ces Maiv Seev zoo zoo siab thiab. Ces Maiv Seev txawm los nrog kuv tham txog txoj niag kev sib hlub sib nco, hais tias kuv mus kawm ntawv es kuv puas nco Maiv Seev li Maiv Seev nco kuv. Ho kuv los kuv niam hais rau Maiv Seev hais tias Maiv Seev nyob es Maiv Seev puas nco kuv li kuv nco Maiv Seev thiab. No ces nyob rau hmo no ces wb yeej piav txhij piav txhua txog txoj kev sib hlub sib nco ntawm wb. Ces nyob ua rau tag kis no sawv ntxov ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm cem cem kuv, es txawm cem kuv hais tias kom kuv txhob mus tham tham Maiv Seev lawm. Kuv txawm tham zoo npaum li twg los nkawd yeej tsis pub kuv yuav Maiv Seev ua kuv poj niam. Yus yog ib tug tub txawj tub ntse lawm es kom mus yuav ib tug uas ntxhais txawj ntxhais ntse los pib yus lub neej es yus lub neej thiaj tsis txom nyem. Es txhob los yuav cov neeg ua liaj ua teb, cov neeg uas niam txiv quav yeeb li ntawd no ces pab tsis tau yus lub neej. No ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej txwv tu nrho tsis pub kuv yuav Maiv Seev li. Ces nyob rau ob hnub tom qab no, no ces txawm txog caij uas peb txais diploma nyob rau nram peb lub tsev kawm ntawv. No ces kuv niam thiab kuv ob tug muam thiab peb txawm mus txais kuv daim diploma nyob rau nram uas kuv lub tsev kawm ntawv nrad lawm. Tab sis nyob rau uas hmo kuv mus nrog Maiv Seev nyob ces kuv yeej qhia lawm hais tias kuv yuav coj Maiv Seev mus nrog kuv txais diploma nyob rau hnub uas tom qab tom no thiab. No ces los txog rau hnub no ces Maiv Seev tos tos kuv ces cas tsis pom kuv mus coj Maiv Seev tuaj nrog kuv mus txais diploma. Ces kuv thiab uas kuv ob tug muam thiab kuv niam peb txawm mus lawm lauj. Ces kuv yeej tu tu siab hais tias niam thiab txiv tsis pom zoo kuv yuav Maiv Seev no ces kuv txawm coj Maiv Seev nrog kuv mus txais diploma los ntshe kuv yuav mag kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem kuv xwb. No ces nyob rau hnub no no ces kuv thiaj li tsis coj Maiv Seev nrog kuv mus. Tab sis nyob rau tom tsev no ces Maiv Seev yeej npaj txhij npaj txhua es tos kuv mus coj Maiv Seev ces nrog peb mus ua ke xwb no. Ces nyob rau lub sij hawm uas thaum peb mus txog nram tsev kawm ntawv nyob rau uas hnub peb txais diploma ntawd ces kuv tus hluas nkauj nyob rau nram uas kuv tsev kawm ntawv ntawd os, ces nws ces kuj yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab. Tsis tas li ntawd, nyob rau hnub ntawd nws niam nws txiv kuj nrog nws tuaj thiab no ces lawv tuaj no ces lawv yeej caij tib co uas tsheb zoo zoo nkauj tuaj xwb. Ces tom qab uas thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd pom li ntawd ces nkawd txawm nug rau kuv hais tias, tus hluas nkauj no es yog koj tus phooj ywg los yog leej twg? No ces kuv txawm teb rau kuv niam kuv txiv nkawd hais tias yog kuv tus hluas nkauj uas thaum kuv tuaj kawm ntawv nyob rau xyoo ob nram no ces kuv twb tham tau tus hluas nkauj ntawm no lawm, es tab sis kuv tsis tau qhia rau nej ua niam ua txiv paub xwb. No ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd zoo siab ces nkawd hais rau kuv ntxiv hais tias, yog yuav poj niam no ces kom yuav cov zoo li no, es yus lub neej thiaj tsis txom nyem, es txoj kev khwv noj khwv haus no ces thiaj yooj yim rau yus. No ces kuv xav xav ces kuv tseem xav zoo li yam kuv niam nkawd thiab, ces kuv niam nkawd txoj kev xav los yeej thooj nkaus li kuv txoj uas thaum kuv tuaj ntsib tus hluas nkauj no thiab. No ces nyob rau uas hnub peb txais diploma no tag no ces hnub no ces peb yuav dej yuav cawv los ho haus, ces peb yeej ho haus ces peb yeej qaug qaug thiab. Ces nyob rau hnub no ces kuv tus hluas nkauj no ces yeej tuaj nrog kuv haus haus ces ib chim tsaus ntuj ces yeej qaug qaug ces kuv tus hluas nkauj no txawm nrog kuv pw nyob rau tom uas kuv tsev kawm ntawv tom uas kuv chav kawm ntawv tod thiab. No ces kuv tus hluas nkauj no txawm nrog nrog kuv pw ib hmo tom no lawm. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd sawv los no ces nkawd yeej txawm pom uas tus hluas nkauj no thiab kuv wb pw ua ke. Ces kuv niam kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias kom kuv coj tus hluas nkauj no los mus tsev. Es yeej paub lawm hais tias kuv xa rov qab mus tom lawv tsev los ntshe niam thiab txiv yeej tsis txaus siab, es kom kuv coj los no ces coj los mus yuav xwb. Thaum kuv niam thiab uas kuv txiv nkawd hais li no tag ces tus hluas nkauj hnov los ces tus hluas nkauj txawm hais tias yog kawg. Yog hais tias kuv niam thiab uas kuv txiv nkawd paub no ces nkawd yeej tsis txaus siab. No ces kuv xav xav ces kuv kuj ua txhaum lawm thiab rau qhov tias tus hluas nkauj no ces wb yeej sib pw sib nyob ua ke li no los tau ib xyoos ntau ob xyoos no lawm thiab ces kuv ua siab yuav tus hluas nkauj no. Ces kuv txawm yuav tus hluas nkauj no lawm lauj, ces thaum uas wb los txog tsev, ces Maiv See paub hais tias kuv yuav poj niam lawm es kuv tuaj kawm ntawv no ces kuv coj tau poj niam los nram no los lawm. No ces Maiv See tu tu siab, Maiv See quaj quaj lauj. Ces Maiv See niam thiab uas Maiv See txiv nkawd yeej tsis txaus siab thiab, yeej tsis txaus siab rau kuv thiab rau qhov tias kuv dag Maiv See tau ntau ntau lub xyoo es cia Maiv See ua nkauj laug nyob tau ntau lub xyoo no lawm. No ces Maiv See niam thiab Maiv See txiv nkawd yeej nyiam nyiam kuv ua nkawd tus vauv kawg nkaus li thiab nkawd yeej nyiam nyiam peb tsev neeg no kawg nkaus li. Tab sis nyob rau hnub no ces kuv yuav poj niam lawm no ces ua tsis tau li cas li. Ces kuv niam thiab uas kuv txiv nkawd txawm mus nrog nrog Maiv See lawv cov kwv tij tham. Ces lawv tham tham ces rooj plaub no txawm tag lawm lauj, txawm tsis muaj dab tsi, nyiaj txiag ib kis los peb kuj tsis poob thiab. Tab sis nyob rau ntawm kuv no ces kuv yeej tu tu siab hais tias kuv niam thiab kuv txiv txiav tsis pub kuv yuav Maiv See. Ces cuag nkaus li kuv dag Maiv See tau ntau ntau lub xyoo no es kuv tsis yuav Maiv See, es kuv dag Maiv See ua nkauj laug xwb no. Los txog rau niaj hnub no los kuv twb xav tsis tau li cas, kuv twb hais tsis tau li cas rau Maiv See li, vim rau qhov hais tias kuv twb yuav tau ib tug poj niam los nrog kuv ua neej lawm thiab. Ces tej phooj tej ywg uas nyob rau hauv peb lub zos ntawd ces yeej nrog kuv mus kawm ntawv nrad thiab no ces thaum uas kuv yuav tau kuv tus poj niam ntawd thaum peb los noj tshoob ntawd no ces tej phooj tej ywg tuaj no ces lawv tuaj no ces lawv yeej luag ntxhi thiab uas yeej, Yawg, koj cas ho yuav poj niam lawm lauj, ho yuav tus koj lauj no ces lawv yeej hais li no rau kuv xwb os. Ces kuv yeej tsis paub tias yog ua li cas lawv hais li no, es yog xyov lawv zoo siab los yog xyov lawv ua li cas li. Ces kuv twb nrog uas kuv tus poj niam no ua ua neej los mus txog rau ob xyoos tom qab no los kuv tus poj niam no yeej muaj tsis tau me nyuam rau kuv li. Ces kuv noog kuv tus poj niam los kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias ntshe yog tim kuv xwb, es kuv tsis yog ib tug txiv neej yawg es ntshe thiaj yuav muaj tsis tau me nyuam. Los kuv niam hais tias tsis yog tim kuv es yog tim kuv tus poj niam xwb no. Ces twb nyob nyob los mus rau uas lub hli tom qab no no ces wb txawm mus kuaj nyob rau hauv tsev kho mob. Wb mus txog rau hauv tsev kho mob no ces wb kuaj no ces cov doctor los hais rau kuv hais tias kuv tus poj niam no yuav muaj tsis tau me nyuam lawm, rau qhov hais tias kuv tus poj niam no tsis muaj cov qe me nyuam lawm, thiab uas lub tsev me nyuam no ces nws twb nqawm tag lawm es yuav muaj tsis tau me nyuam rau kuv ntxiv lawm. No ces thaum kuv paub li no ces kuv tu tu siab kawg nkaus li los nim ua tsis tau li cas. Ces kuv txawm noog tus doctor no ntxiv hais tias yog li ntawd puas muaj ib txoj hau kev twg pab tau es kom muaj me nyuam, es tus nqi txawm tag siab tag qis li cas los kuv mam li ua tus them. No ces cov doctor no txawm teb ntxiv hais tias yeej ua tsis muaj ib txoj hau kev twg yuav pab tau kuv li lawm, rau qhov hais tias kuv tus poj niam no ces cov ntsos qe tej ntawd ces tsis muaj li lawm, es kuv tus poj niam no ces tiam neej no ces yeej tsis muaj me nyuam nrog luag li no. No ces thaum doctor hais li no tag rau kuv ces kuv yeej nkag siab thiab ces kuv yeej yuav li doctor hais thiab no ces wb txawm los tsev lawm. Twb nyob nyob tsis ntev los mus rau tom qab no ces lawv txawm coj tau ib tug tub ntsuag tuaj yuav Maiv See lawm. Ces Maiv See txawm ua siab mus yuav tus tub ntsuag ntawd mus nrog tus tub ntsuag ntawd ua lub neej lawm. Ces nyob rau thaum uas lawv tuaj yuav Maiv See ntawd ces kuv yeej mus koom thiab os, ces kuv yeej mus koom thiab uas kuv cov phooj ywg peb kawm ntawv ua ke ces yeej mus koom thiab. No ces peb ho haus cawv me pliag peb uas qaug qaug lawm thiab no ces kuv cov phooj ywg txawm qhia rau kuv hais tias, es yog kuv xav li cas es kuv thiaj li yuav kuv tus poj niam ntawd. Es kuv tsis paub hais tias kuv tus poj niam ntawd yog ib co neeg uas yooj yim kawg nkaus li. Tus txiv neej twg los kuv tus poj niam ntawd yeej tsis xyeej li no. Es kuv cov phooj ywg, lawv cov phooj ywg ces yeej tau tag li lawm. Tsis tas li ntawd xwb, lawv kuj los los ntau ntau ob peb tug me nyuam pov tseg li lawm thiab. Es kuv xav li cas es kuv ho yuav. Ces thaum kuv paub li no ces kuv chim siab los ua tsis tau li cas li lauj. Ces kuv tus poj niam no ces los ces yeej hlub hlub kuv thiab os. Tsis tas li ntawd los kuv niam kuv txiv ces yeej hlub hlub ces yeej nyiam thiab ces kuv yeej ua tsis tau tog twg, yeej ua tsis tau li cas li. Es kuv yeej xav lawm hais tias tau kuv tus poj niam no tsis muaj me nyuam los ntshe twb vim yog uas thaum nyob rau hluas nkauj ntawd es nws nrog coob coob uas tus txiv neej pw no ces lawv muab tej niag tshuaj uas khoo me nyuam tej ntawd es kom txhob muaj me nyuam. no ces nws noj thiab nws noj ntau ntau ces ua rau cov ntsos qe yaj tag, thiab nws ntaus ntau ntau tus me nyuam no ces nws ua rau nws lub cev tsis zoo lawm, es nws thiaj muaj tsis tau me nyuam rau kuv li ntawd, li doctor tau hais rau kuv ntawd. No ces thaum uas kuv paub li no ces kuv yeej tu tu siab rau kuv tus poj niam los kuv yuav hais tsis tau ib lo li cas li. Yog hais thaum twg no ces plaub ntug sawv xwb no ces kuv yeej hais tsis tau ib lo li cas li. Ces kuv thiaj li ua ua los mus txog rau niaj hnub no los kuv tseem tsis muaj me tub me nyuam, kuv yeej tseem twb los laus lawm los kuv yeej tsis tau muaj me tub me nyuam li. Es cas kuv pom Maiv Seeb los yog kuv tus qub hluas nkauj ntawd, es nws mus yuav tau tus tub ntsuag ntawd es yug tau cov me nyuam cas yuav pham pham yuav ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Es kuv nim xav twj ywm rau hauv kuv lub siab lawm hais tias, yog nyob li thaum ntawd es kuv niam kuv txiv txhob txwm txwv li ntawd kuv yuav Maiv Seeb no ces niaj hnub no cov me nyuam ntawd twb yog kuv cov. Es cas los txog rau niaj hnub no es cas kuv txawm nco koj ua luaj Maiv Seeb. Kuv nim xav txog puag thaum wb me me, wb kawm ntawv tuaj mus txog rau thaum wb hlob wb txoj niag kev mob siab kev ntsim siab. Es xav txog tej niag thaum uas koj quaj quaj rau kuv koj thov thov kom wb sib yuav los cas kuv niam tsis yuav koj. Es nyob rau niaj hnub no koj me nyuam no ces tus loj twb zov tau tus me, ho nyob li ntawm kuv no ces twb tsis muaj ib tug me nyuam nrog luag puag li. Es niam mus txais tej niam hlob txiv ntxawm tej kwv tej me nyuam los puag xwb. Es cas kuv yuav nco koj thiab yuav khuv xim koj ua luaj Maiv Seeb. Es nyob rau fab lwm tiam lub ntuj puas cia wb los sib paub ib zaug ntxiv lawm. Es yog nyob rau fab lwm tiam lub ntuj pub wb los sib hlub dua ib zaug ntxiv, es tej niam tej txiv tseem txwv kuv npaum li twg, txwv kuv npaum li cas los kuv yuav ua kom tau koj los yog kuv tuag Maiv Seeb. Es nyob rau tiam no ces ntshe yog kuv txoj niag kev npam, es kuv twb hlub hlub koj kawg nkaus, koj hlub hlub kuv kawg nkaus los niam tsis sib tau. Es koj niam mus ua neej nrog luag sov siab hlo, ho nyob li ntawm kuv ces ua lub neej lwj lwj siab ntxhov ntxhov siab kawg nkaus li. Yuav tuag los tuag tsis taus, yuav ciaj los tsis paub ua neeg, vim khuv khuv xim ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj li koj Maiv Seeb. Ces txoj dab neeg los yog txoj neej neeg ntawm uas tus tij laug nyob rau sab Nyab Laj teb ces los xaus li no xwb. Es kuv thov txim ntau ntau thiab koj kuj hais ntau ntau kawg nkaus rau kuv li. Es kuv txawm yuav tham tsis txhij tsis txhua li koj tus ua tij laug koj tau tham rau kuv los thov zam txim ntau ntau thiab. Es tom qab no kuv thov ua tsaug rau koj tus ua tij laug thiab cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam uas nej tseem muab nej lub sij hawm los nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus thiab. Es thov foom ib lo lus zoo rau nej txhua txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau, sawv daws nyob zoo.